Sellega teed, mõtle, mis sulle on antud vabadus, võimalused viia ellu iga kavatsus, ignoreerida kõike, mida keegi teine tahab sust, teha oma valikuid, sest me oleme jumalad ja kõikes on nagu Nietzsche, tunke end mugavalt, kuid olete rumalad, õhtul me sureme, et sündida hommikul, et teelt saaks sununeda iga komistus, rõõm on nagu viirus, oled kõigest vaba, iga päev on ilus. Ja sa teed